Hello everyone, welcome back to my YouTube channels. Today I will give you some tips to speak English perfectly. Hello everyone, so today I will give you some tips, some tips how to speak English perfectly. Okay. I just have three tips how to speak English smooth. Hari ini aku bakal ngasih tips ke kalian cara lancar berbahasa Inggris dengan mudah dan cepat. Mohon maaf kalau aku sih memang nggak bagus grammar. I'm not perfect in grammar. Lebih memusatkan diri untuk mempelajari cara speaknya terlebih dahulu, setelah itu baru grammar. Itu metode aku sih. Kalau metode orang lain sih beda-beda. Jadi just listen it. The tips number 1, always listen to English music, or always listen to music but in English language. Jadi selalulah denger lagu-lagu barat. Jadi ini nggak susah sih. Banyak orang suka banget denger lagu barat. Yang pertama itu sesering mungkinlah mendengarkan lagu barat. Lagu barat itu jangan hanya didengarkan, tapi dipahami juga. Pertama, kalian harus baca liriknya, read the lyrics, pahami liriknya, dan dengarkan cara pengucapan liriknya. Setelah itu kalian ulang terus, dan sampai kalian bisa, dan kalian tahu cara bacanya. Kalian itu tidak hanya pintar dalam berbahasa Inggris, tetapi juga pintar dalam bernyanyi. Dari kesukaan, dari kegemaran, menjadi kebiasaan. Itu yang lebih bagus. Next, tips number 2, that is, always read the story or a history about English. The history, but in English language, like novel, baca buku atau membaca sebuah novel tapi dalam bahasa Inggris. Itu akan meng-approve yang punya bahasa Inggris itu lebih cepat untuk pintar. Dulu itu aku bacanya itu juga ditemanin sama Google Translate. Google Translate always help me to speak it that. Tips nomor 3 itu always learn or listen the news on television. Tips yang terakhir ini, kalian harus sesering mungkin dengar berita tapi dalam bahasa Inggris, atau berita dalam televisi yang biasanya itu ada subtitlenya, itu di bawah ada subtitlenya. Itu akan juga mempermudah kalian dalam berbahasa Inggris dengan cepat dan mudah. Jadi itu tips dari aku. Semoga bermanfaat dan semoga bisa dipahami.